bukhung cheche meche khorang korei bolongni toksa tongmlini khorang bai tongthok Muito manpiro nana thaku dai chuchu chuchui ni yakromoi cherai ni jorao kami kami takhu bukhu rongni oro ma bere mani kogrogno Muito manai belai kheno khasrangai phayo phiaba bisi brum brum buphang belai kacham krai katal engmani hai tabuk bisi 2020-25 phai shokpai kha lukurokni tomung chamung slaijak phano slaijakliya kacham gunjalima kamini lukurokni Kamini buphang waphang toksa tongmlini khorangno khnawi tongphak phano bukha hui ma kasawi ma phayo bahai hinke tabukni jorao phano muichuk muirang reke layei hat gola paipaya rojo layei tui naituk layei tui thopsani bagai walai layei ma tonglai jao u gunjlima kamini lukurok Asuk bisi engkha water supply ni facilities rok manani le kok batno regradi manjayako ringko akaisa phano eba kheba maktu kongsa phano kamini lukurok Tamo ponchedo asuk phano de fan karikha ringko akaisa renani eba kheba maktu kaisa renani tei silasuri block ni asuk phano de fan karikha obo sara thangkangke belai kheno khayok makok prosasoni borok waisa phano ol gonjeli makamio phaiya tei 43 constituency ni MLA ni kokno sawi khnarkha Phulendra Tripura bai Ukendra Tripura Porba khwatui bate harong mane tamang thai Kini men lai ta tui nangnai thli tui hot ar rasta Ini subida sini tinta beshi Khap ire nongni ire MLA rok phaya dai phairok ri phaya MLA rok phajak ya age phaile phajak phaimane tui rene apni sapale bo kosi sak kosi babo Duga phaimani Buini oro samurok tangai maikhaktung thaikhatung hatiwati langai berman akran rok pai tui phayei masamani dungdalni koktuma যেমন যে ফালেরও মাছ একদম ফালেরও মিখুন গান্দ্রি ফালেরও মাছ রসলে কয়বো মাই মেলিয়া বড়বন্দ্রা হাজিরা বাহক जों फेरां गरै हनैमाया दंगो फियाबा हकी बथ्राइसक सिमिनो जोंगो साखा तीर्थय त्रिपुरा माने विधानसभा ने आगे एमएलए वाया पहले फेजा विधानसभा पलायो बिसोर एकबार खलाय फेजा लाबो साजाय रजे दै रफैनाय कारण काम रफैनाय कारण गें रफै माने डिस्टार्ब खरसक माने फाज्या खरकम फायो एकदम जे सबाय फोरोंहा Tabuk naitai abono u awai mungni yagulo gunjelima kamini lukrok ni bagai khorksasuk khasignai de tongno tui chung phirang te lamani bagai